Chef, sa diri sote ourit la, top sa. Diri sote ourit. Wi. Me nou dir sa, mwa, mo dir sa enn poulao sote, nou fer li dan tempo, apre nou sot li an ourit. To ti anvi kone kouma kwi sa? Kouma kwi sa? Ale, atann, mo montre twa sa teknik la. Li bon pou bann kamarad seki fek fer operasion, pa pe kapav manze, pa pe kapav kraze, bann madam ansint, fek ne, fek gagn bebe, zot pa pe kapav manz ourit. Be mo montre zot enn teknik kot zot kapav met li dan zot diri. Ek li fasil rantre. Chek sa. Step, premie step, zot bizin pran zot ourit, met li kwi dan ti dife pandan 1 er tan. Ek sa, li pou larg so delo li. Kouma li fini resi kwi, nou atann delo la fini sek, ler nou tengn gaz. Mem tan mo ourit pe kwi, pran trwa pomdamour, enn karot, mix vegetable, zot servi otan. Nou al koup sa de la, nou al kraz li. Mo pomdamour ek mo karot inn fini koupe, nou al kraz li. E la, mo lasos pomdamour, karot inn fini kraze, nou al frikas li. E la, mo ourit inn fini kwi 1 er tan dan ti dife aster, li fini larg tou so delo. Nou tir li, nou met li fre dan enn resipian. Korek la, hein? E la, fini tir mo ourit. Bon, dan ourit la, mo pa'nn met disel, mo pa'nn met okenn zepis, nanye la, hein? Nou nek les li kwi dan ti dife dan karay, li fini vinn mol la, li. Aster, seki to fer, to met enn bout diber dan karay. Korek? Sa, li inportan sa, pou ki to madam manze gagn enn tipe gra. Met, nou sot li ansam avek sa mix vegetable la. 1 minit. Sot li bien. Gete la, mo fini bien sote, aster zot tir li. Fini tir li, kouma zot fini tir li, met zot pire dan karay. Zafer, met zot pire tomat ek karot, nou les li kwi. Vire bien, les li bien kwi, nou atann li sanz kouler net la, hein. Met 2 kwiyer disel ladan. 2 kwiyer ase la. Sos la, les li kwi. Aster mo ourit inn fini bien fre. Nou pran enn porsion ourit, met dan moulinex, nou al kraze. Se bien, hein? Samem ki trik la, la. Met enn tipe delo ladan, kraze. Get li la, mo ourit inn fini kraze. Kifer mo fer sa? Parski bann madam ansint, espesialman, zot pa kontan manze. Zot trouv ourit, zot pa kontan manze. To pou kraze li, met dan diri, pa pou kone li. Get li bien la, mo dan ti dife, mo lasos pe kwi. Aster mo pran mo ourit kraze, mo azout dan sa lasos la, mo vir de kou. Get kouma li ete la, hein? Get kouma li pe kwi. Vir sa ansam ek sa lasos la. Li pa pou konn nanye li. Ek sa, li pou absorb vit dan so lekor e madam osi pou gagn dile ler li pou bwar. Parski sa, li 100% protein ki nou pe donn li manze la, hein? Se sa teknik ki mo pe larg zot. Les li fini kwi 1 minit mem, nou pou les li kwi la. Get li la, mo lasos inn fini pare, aster nou al met nou diri. Tempo, zot pran zot lasos, zot met anba dan zot tempo. Korek? Lamwatie lasos zot met anba, lamwatie lasos nou met, nou gard li la, nou met li lao diri la. Zot konpran, hein? Lamwatie anba, lamwatie pou met lao diri. La, nou pou met de lamok diri. Nou pou kwi de lamok diri zordi. De lamok diri pou fini ase pou mwa. Vwala. Zot kapav servi lamok parti kot zot, swa de bol kot zot. Lav diri la enn kou bien, lav li an de kou. Fini lav mo diri, aster zot nek met zot diri kri ladan dan tempo, nou pou al organiz li kom enn espes enn poulao. Rapel mo ti montre zot poulao dan tempo la. Li pou kwi avek sa lasos ourit, karot, pomdamour. Lerla zot pran enn yople, zot met ladan. Sa, aster vir li bien. Melanz sa bien. Wi, melanz li bien. Aster nou pran leres lasos ourit ki'nn reste, nou met li lao. Nou pe get teknik la, la. Lasos la, li pou larg so matier premier lor diri la. Lerla diri la pou fini absorb sa ourit la, so tou so bann matier premier. La zot fer enn uniform distribision koumsa lor li. Distribie li bien lor diri la. Oh. Pe gagn lide la, hein? Get kouma li ete. Pran zot mix veg, zot koul li ladan, lao. Kwiyer disel, met li dan enn ver delo. Bat li bien. Sa delo ladan. Partou. Enn sel ver delo nou mete la, hein? Korek. Get kouma li pou ete, aster ferm tempo. Tempo, zot pran enn kanel, enn baton kanel, nek fons li bien omilie la. Li pou larg so matier premier ladan. Met to tempo dan sa dife la. Dakor, nou les li soufle enn kou, swa de kou. Ase la. Oh, inn fini soufle, nou al ouver li. Inn fini soufle. Get kouma li ete la. La, kouma diri la inn vini la. La, zot kapav manze la. Me selman, mo anvi fer le manzer krwar ki li enn diri ki nou'nn kwi sote sa. Zot trouve la, hein? La, nou pou sot li aster. Sot diri la avek zwayon, sa, ek dizef. Bien sinp, met zot zwayon ladan. Si bien la, mo pe sot mo zwayon. Lerla, pa'nn met delwil ladan, me selman mo'nn frir dizef. Sa dizef la, mo'nn frir li demi kwi, e la. Kas li. Rousi li bien ar zwayon. Bon, bien rousi, lerla zot met zot diri ladan. Dan sa stil la. Ranpli li. Lerla zot vir li bien. La, to madam pa pou kone si kouma to'nn fer sa, to kapav fer donn to 35, li pou panse sa stil to'nn kwi sa la, twa. Panse to'nn sote bien. Pou ena sa gou ourit la ki'nn rant bien dan diri la e ki pou fasil et absorbe. Ala, zot diri inn preske fini pare, zot ena pou vir ankor enn kou, mix li bien partou, ek zot servi li dan enn pla. Dan enn bol, ek ranvers li, ek kouma li vini, enn bon diri ourit, zot pa pou krwar. Zot inn trouve kouma mo'nn organiz sa diri la, li enn diri preske paret sinp, me selman enn diri inpe ser pou kwi. Sa, zot kapav fer kot zot, si to trouve to zanfan pe fer nene manz ourit, to madam pa pe kapav met li dan so vant, to pou kwi li dan sa fason la, protein la pou fini rant dan so vant, enn diri bien konsistan, e li pou absorbe bien vit, parski tou nou'nn fini kraze. Zenes, mo'nn montre zot enn ti timing, mo espere to'nn kontan li. Pa kritik mwa si to pa gagn li bon, e sa gou la, li super top. Sey li, to fer mwa kone, e like nou, follow nou, si to kontan kwi avek mwa, mwa se Petit Bench le Grand. Mo retrouv twa dan mo lot video.